Nyob zoo kuv tsoom me phooj ywg saib txhua leej txhua tus rau thiab lub sij hawm no ces kuv rov qab coj peb los mus khwv nyiaj rau ntawm tias nws muaj no yom, ces nws yog lub taub hau neeg ntawm no na. Ces lub app ntawm no ces nws yog ib lub app tias peb khawb nyiaj điện tử los yog nyiaj token ntawm no yom. Ces lub app no ces lub sij hawm no ces twb muaj tias tib dees thu muas lawm no na yom. Ces ib ATH no ces nws tau tias 1000 ntawm no yom. Ces nej los khawb tau ntau no ces nej kuj khwv tau me ntsis nyiaj thiab. No ces lub sij hawm tam sim no kuv coj peb los mus khwv nyiaj rau lub app no na yom. Ua ntej ces kuv txoj tus link tải rau nram qab video no es no nej mam nias mus đăng ký rau na, nej mam nias mus tải lub app no los yom. Thaum nej tải tau ces nej los đăng ký na yom, nej los đăng ký. Thib ib no ces nej sau nej lub npe na yom, thib ob ces sau nej rab email, thib peb sau nej tus npau suav toj, thib plaub ces sau mật khẩu, thib tsib ces xác nhận rau mật khẩu na yom. Tus thib rau mas rau no ces nej sau kuv tus mã giới thiệu ntawm no na yom, ces kuv yuav tso ntawm no thiab kuv yuav tso tus mã giới thiệu nram qab link video no, nej mam li nias mus sao chép thiab nej mam li sau na yom. Ces nej sau tas ces nej bấm rau qhov tias đăng ký nhanh ntawm no na yom. Nej sau kuv tus mã giới thiệu no tas nej đăng ký ntawm no ces thaum nej đăng ký tau thành công lawm no ces nej los mus đăng nhập na yom. Thib ntawm no ces nej los đăng nhập tau ces nej pom tau tias muaj qhov tias số hoạt động, số nhà hoạt động ntawm no na yom, ces nws muaj qhov tias nhận ntawm no ces nej bấm nhận no xwb. Ces peb los đầu ua qhov no ces qhov nhận no ces nhận lawm 340 ngàn na yom, ces qhov no ces qhov peb điểm danh hàng ngày na. Tas ces nej qhov nej mus khawb no ces nej khawb rau ntawm tus rooj roj, nej bấm no, ces nej mus nhận rau, nhận khai thác ntawm no na yom, ces nws thiaj ib yam li qhov ntawm nej pom no. Thaum no ces nej pom tau tias nws thiaj ib yam li no na yom, ces peb khawb mười giờ no ces tau tias 290 ngàn đồng ngàn no na yom. Ces thib ib ntawm no ces nej nias rau ntawm lub ví no na, ces nws muaj ATH ntawm no yom, thiab nws muaj đồng ngàn ntawm no. Ces đồng ngàn no kuv tau tias 4000 na yom, 4136 đồng na. Ces thaum tias nej nias los saib no ces nej pom tau nej cov ATH no yom, cov ATH ntawm no thiab cov đồng ngàn ntawm no, thiab cov đồng tias login Leon ntawm no yom. Ces thaum tias nej khawb tau cov ATH yam no ces nej xav mus rau lwm tej yom, ces nej bấm rau qhov gửi ntawm no, ces nej chọn rau qhov chuyển nội bộ trong mạng lưới Athens ntawm no yom, ces nws muaj login thiab na yom, nws muaj ob peb qho. Ces no nej nias rau qhov ntawm no na, ces muaj ATH ne, login ntawm no ces nej xav mus rau leej twg ces nej nias tus đa no, ces no nej sau lawm rab email thiab gửi nhập mã OTP na yom, ces no nej mam mus rau lawm. Ces thaum tias los yog tias nej đăng rau kuv tus link no ces nej mus rau kuv twb tau na yom, nej mus rau kuv na ces kuv mam li gửi nyiaj rau nej xwb. Tab sis thaum nej tsis tau gửi tau na yom, ces nej yuav tsum tau los rau ntawm qhov tias cài đặt uas lub muaj lub cài đặt ntawm no ces nej bấm no, ces nej yuav tsum tau los xác minh KYC ntawm no na yom, xác minh KYC. Ces nej yuav tsum tau los xác minh KYC na yom, nej xác minh KYC mas nej thiaj li mus tau thiab na yom. Ces nej yuav tsum tau los khawb kom tau cov nyiaj ntawm no na. Nej yuav tsum tau los khawb kom tau cov nyiaj ntawm no es no nej mus rau qhov tias ví no yom. Nej muaj tias ob los yog peb uas lub niag Athens ntawm no, ATH ntawm no yom, ces nej thiaj li xác minh tau na, ces nej KYC los yuav phí cov 2 ATH no ne yom, los yuav phí os. Thaum ntej kuv ua mas nws tsis poob phí na yom, tab sis mas lub sij hawm no poob phí na. Ces qhov ntawm no ces yog qhov tias Leo, cov nyiaj Leo na, ces peb mus chơi game ntawm no ne yom. Chơi game, kuj tsis paub tias ces no kuv tau dab tsi thiab, peb chơi game no xwb. Ces peb rau los ua ob qho yooj yooj yim no xwb ne yom, peb los ua rau qhov tias peb điểm danh thiab peb khawb cov nyiaj điện tử no xwb. Yog tias nej xav bạn bè thiab ces nej mus rau tim qhov nws mạng lưới no ne yom, ces nej sao chép tus mã tias giới thiệu los yog lub mã của danh ntawm no ne yom, ces nej mus nhập mã giới thiệu ces nej tsis paub sau ces nej check daim video ne yom, ces nej muab chụp daim no, ces no nej mam li los quét lub mã của danh no xwb los twb tau ne yom. Ces kuv daim video ces kuv tsuas los qhia peb no xwb vim rau qhov tias lub app no nws tsis muaj qhov twg nyuaj na. Ces peb đăng ký tau ces peb nhận điểm danh hàng ngày thiab peb los đầu ntawm no xwb. 24 giờ mas nej cứ khoảng 1 giờ no yom, 24 xuab moos ces nej los nhận ntawm no na. Ces ib yam li ntawd xwb, tsis muaj qhov twg nyuaj. Ces kuv ua daim video los xaus no xwb, peb mam li sib ntsib dua daim video thiab, ua tsaug ntau.